Le constat, c'est qu'il y a un déficit de candidats pour travailler sur ce type de poste. Et quand des candidats se présentent, soit ils ne restent pas longtemps parce qu'ils ne sont pas préparés au poste, soit ils ne se projettent pas dans un avenir plus lointain sur ces industries-là. L'idée des formations et des formations diplômantes sur la longue durée, c'est de développer, de préparer les gens et de développer un parcours professionnel.